Mataupu se fululima, o tala ia aviama, ma asa, ma Iosefatu, o Tupu Yuta, ma nā tapu ma Paasa, o Tupu Israelu. O le se fuluma le valu o tausanga o le Tupu i repoa mo le atali o ne pata, na whai ei aviama ma Tupu Yuta, e tolu tausanga na whai ei o ia ma Tupu Yerusalema. O le ingolo na tinao ma akale a whawhine o Apisaloma. Na savali o ia ianga sala umalo na tamana ia whai e mua ia te ia. Ua le atu atoalo na loto ia Jehova lo na atua. E peio le loto lo na tamao tavita. Ai peitai. Ona o tavita ua fua ina Jehova lo na atua ia te ia o le la mepa Yerusalema. I le fatu ina o lo na talii. Ina ua mawai antu o ia. Ma le fatu mawina o Yerusalema. Awana whai e tavita o mea e tusailu mo Jehova. Na ia le liliu ese i se mea e tasi. Na ia fetalai mai ai i a te ia. Ia so umalava o lo na ola. Ua na ole mea na ia whai e iau ia le saheti. Ua utu taure o poamo ma yere poamo i tausanga uma o lo na ola. O toe o mea na whai e aviama. Ma mea uma na ia whai a. E le itusia e i le tusi o talaino fo i ngā Tupu Yuta. Ua utu tau fo i aviama ma yere poamo. Ua ta oto aviama whaatasi maona tama. Ua lātou tanu fo i ante i le aia tavita. Ona soloa i ane leo asalo nā tali e whai ma Tupu. O le lua se fulo o tausanga yere poamo le Tupu Israelu. Na whai ei asa ma Tupu Yuta. E whaanga fulu ma le tasi o tausanga na whai ei o ia ma Tupu Yerusalema. O le ingofo i olona tina o ma akale a whawhine o Apisaloma. Wa ami o tonu fo i asa i lumo Jehova e pe o tavita lo na tama. Wa ave ese ia tangata whaaso o tō mai le nuu. Mana ave ese atu pua uma na whai e o na tama. O ma aka fo ilo na tina. O ia ave ese o ia le whai o ia masa o tamaitai. Awana ia whai le tupua o asaiwa. Ua tā i lalo e asa o lana tupua. Masusunu ina i le alia o Keterono. Aile ave se o mea maurulunga. A o le loto asa na ato o toa lea ia Jehova i o naso uma. Ua au mai fo i le falo Jehova. O mea na whaasahina e lo na tama. Ma mea fo i na whaasahina ia. O ario, ma auru, ma ipu. Ua utu tau asa ma pa asa le Tupu Israelu. I o laso uma. O na alua e ile o pa asa le Tupu Israelu Yuta. O ia whaia fo i rama. Ina ia le mawhai eise e tasi o na sau pe alu atu ia asa le Tupu Yuta. O na ave le asa o le ario ma le auro uma. Ua totoi o loa o le fale o Jehova. Ma o loa o le fale o le Tupu. Ua vatua i lima o ana au auna. Ua vatua fo i le Tupu o asa ia peni ata le atalii. O tā perimoni le atalii o Hesiona. Le Tupu o Suria. O le sa nofo i tamaseko o whape atu. O lo ia te ita ua le whenga inga maoe. O lo utama fo i ma lo utama. Whauta, ua ua vatu ia te oe me alofa o ario, ma auro. Ia e maliu ma ia. Ma tatala la o lua whenga inga mapa asa le Tupu Israelu. Ina ia alu ese ia te au. Ona whaalongo leo peni ata i le Tupu asa. Ma ia wina atu ia ayo Israelu o e avea ausa ia te ia. Mana fafasi i ono, ma tanu, ma apela pete ma aka, ma kine reta uma. Ile malenu uma o na fatali. Ua whaalongo ai pa asa, o na tu uale e ia, o na whai o rama, o nofofo i o ia i ti resa. O na tala ia tu ai lea e le Tupu asa ia i uta uma. Ua le tu sa o loto se tu atasi. Na latou ave esele o maa o rama. Ma ona la au na whai aile ngā ruenga e pa asa. A ua whai ai e le Tupu asa. O ki pea i peni amina ma me sepa. O toi o mea uma na whai e asa. Ma lona fita uma. Ma mea uma na ia whai. Ma aina ia whai.
ua le tusia ea ia I le tusi o talaino fua I ngā tupu Iuta. Aua o ina toia ina, o na maia I le o ia I ona vae. Ua ta oto asa whaatasi maona tamā, ua tanu mia fo I o ia whaatasi maona tamā I le a aia tā vita lo na tamā. Ona soloa ia elea, o yo se fatulo nā tali e whai matupu. O le lua o tausanga o asa le tupu Iuta, na whai ai nā tapu le atali o Yeroboamo matupu o Israelu. E lua tausanga na whai ai o ia matupu ia Israelu. Wa mi o le anga fo I o ia I lumo Yehova. O ia savali fo I le ala o lona tamā, malana anga sala na ia whaatupu ina I le anga sala ia Israelu. Ua fo o ia pa asa le atali o Akia, o le ainga o Isakara. Ua fasia fo I o ia pa asa I Kipetonu, o le aia Filisitia. Awa na vangaia Kipetonu e nā tapu ma Israelu uma. Ua fasi o tia o ia pa asa I le tolu o tausanga, o asa le tupu Iuta. Ua fai fo I o ia matupu e suia I o ia. Ua fai o ia matupu, na ia fasi o tia le o le ainga umo Yeroboamu. Ua ia le whaatoina se tasi tangata ola ia Yeroboamu. A ua whaumatia lava, e tusa ma le afionga Yehova, na ia fetalai mai ai, na au mai e lana au nao aki o le sailo. O nao anga sala Yeroboamu na ia whaia. Ma anga sala fo ia Israelu na ia whaatupuina, ilona whaono na ia whaono ia Yehova le atu o Israelu. O toi o mea na whaia e nā tapu, ma mea umana ia whaia. E le itusia ea ia I le tusi o talaino fo I ngā tupu o Israelu. Na utu tau asa ma pa asa le tupu o Israelu, I ola aso uma. O le tolu o tausanga o asa le tupu o Iuta, mo whai ai pa asa le atali o Akia, ma tupu o Israelu uma I Tiresa. E lua se furu ma le whātausanga o lana no fo inga. Wa mi o le anga ia I lumo Yehova. O ia savali fo I le ala o Yeroboamu, malana anga sala, na ia whaatupu ina I le anga sala ia Israelu.